Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Jojo. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kuman nga isalaysay ti pakasaritaak, barang makaibati ti adal kadagiti dumdumheg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jojo, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo, Sir Lucio. Adda ka din ni Atina, sarong karak ko mati anak yo. Talaga matanapuskol ti rupa man niya. Namin ano ka din nga imbagami, asaan da ka kayat aparay ti anak mi. Hanggang no apay nga ipilit mula tati bagim. Sir Lucio, ay ayatak ti anak yo. Napudno akin ko na. Lipate mo ti anak mi. Gaputa sa nakasken ka, amamirmiraot laeng ti kayat mi, apakinobyoan ti anak mi. Ala, pumanaw kan, no di mo kayat nga ipakamat ka, kadagiti na uuyong nga aso mi. Panaw! Sige sir, pumanawak. Ngamday ito lang ti may bagak. Jak tumabalin nga adaywan, kan lipaten ni Atina. Gaputa ay ayatek unay. Anya, pinabainan na kaman gayaman ti ama ni Atina, anak ko. Uwan nga rod nanang, mawatak matkit di. Gaputabak nang da, ken nangato da. Idinto tada tayo ha. Aggargar din tayo laeng. Agpapanpay, anak ko. Saan arumbang nga uyawan kan imamag na ka gapulaang iti dayta. Amumi nga agpinpinatag kayo kin ni Atina. Awan ko mamutkit diti parikot no kayat nakati amana. Nga mabutang kami kin ni tatang mo, iti mabalin nga aramidan na kan ka. Nasaysaya at salaang no aglinipat kayon. Gaputa di mi kayat ama isagmak ka, anak ko. Husto ti inam, anak ko. Di mi kayat nga dadakas ang mapagtag mo. Gapo iti pan nakirelasyon mo kan ni Atina. Di kay madanagan tatang. Nanang, kanayon nga agan anadak. Jak ngamin kabailan alipaten ti babae nga ay ayatek unay. Jojo, pasensya ka la kuman iti kasi apa nagsasao ti amakkan ka. Siya kun ti agkitkid daw iti pasensya. Gapot tadyak kaya ti kasjay nga ar-aramiden na. Ngam, awan mabalin ko. Nauyong ni Papa. Ipapilit na ti anyaman akayat na. Di kagdanag Atina, mawatak ti amam. Gapot tapudno mat ti kunana. May saklang agardinero. Kat santang agbagay. Agyamanak no kasta, Jojo. Jak kayat nga agin na dayuta. Gaputa ay ayatan ka unay. So asapay la kuma. Tasaan kantong agbaliw kanyak. Nga uray kas jet ipakpakita ni papakan ka. Ikarik Atina. Gaputa ipatpatag ka unay. Tungpalen ta dagiti amin nga arapaap ta. Agyamanak no kasta, Jojo. Sige nga, Rod. Ituloy tante agpasyar dito'y parke. Sige lang, Jojo. Agmerienda ka pa'y sakbay nga agawid ka. Talaga nga impasaganak dagita amakan iti babaunan mi. Agyamanak Atina. Sino tinagkuna nga umay ka dito'y balay? Sika nga anak ti mamirmiraot. Nagpuskula talaga ti rupa man niya. Ala,
Pumanaw kan ditoy. Gaputa saan ka maibagay ditoy mansyon me. Papa, pangaasim kumamat. Saan kumamat akas tati panagsasaong ka ni Jojo? Di ka makibiyang kada kami, Atina. Ala, panawan na kami ditoy. Tagsarita tantuin ton madamdama, Atina. Sige na, Tina. Panawan na kami pailang dito eh. Sikati makaamo, Jojo. Papa, diyo ko madangran ti kaayan ayat ko. Talaga natangken ti ulo man ya. Atoy. Awatem daytoy agatad lalaki. Amo ka daytoy laeng tiga po no apay asaan mo amaadaywan ti anak ko. Ala emon kat pumanaw kan. Sir, saan amagatadan ti panagayat ko iti anak yo? Jak to awatan ti kwartayo. Jak to ilako tinapudno a panagayat ko iti anak yo. Sorry, sir. Ngam jak awaten day ta akwarta. Anya tinapasama ka, Tina. Apay amadlaw ang nagsangsangit ka. Dinangran nakakaditi amam. Gapo iti panagkita tamanen. Saan, Jojo? Ngam, iadayo na konti amakan ka. Huh? Katawan apulos ti maaramida. Gaputan naturahin ni Papa. Isurot na kon ijay Amerika. Katjak amuno ka ano ti panagsubli. Nagsakit matanda ito ya pagbanagan ti ayan ayat ta, Atina. Ngam ikarim ko makanyak, ngagsubli ka. Wan, Jojo. Ikarik nga agsubli ak. Gaputa si kalaang ti lalaki nga inayat ko itinapudno. Kat sapay la kuma. Tamauray mo dayta. Ikarik, Atina. Urayak ti panagsublim. Tapno tong palenta dagiti amin nga arapaap ta. Nagpipintas dagiti natangkan prutas amulam, Jojo. Nagmayat aboy buyaan kan makapabangar. Agyaman ak, Mari. Bayam, mangpurusak ka dagiti prutas kan nateng. Yawid mo, kas regalok. Agyaman ak no kasta. Jojo, adaman damagak Oh, anya day ta. Sige, agdamag kalat ta. Kayat ko laang ama-amuan no aging gayta. Kat adapay la panagayat mo ka ni Athena. Ay ayatak ni Athena, aging gayta, Mari. Kat ingkarikon iti bagik. Asa anak ton nga agayat pa iti sabali. Apay andi mo iwaras ti panagkitam. Kat agayat ka iti sabali. Saan mon anam namaan asabyan na ka? Gaputan na bayagan nga adda iti Amerika. Pasensya kan, Mari. Ngam ni Athena laeng ti inayat ko itinapod no. Aguray ka. Apay akas tamat ang ti bagbagam. Ha? Kuha? Aman matkit di. Lipato man no anyaman tinaybaga. Mari, amok, ken mariknak. At damat panagayat mo kanyak. Napintas, ken nasingpot ka. Saan ka anarigat nga ayaten? Ngam pasensyakan. Gapot akabsat lang ti pangibilbilangakan ka. Kuha, Jojo. Lipato man ti kasdiyaan na ibagak. Lipaten tan ti maipapaniti day tabanag. Sige, agpakada akon. Nay, Jojo, anak. Ada ka pa'y matlagayam dito'y salas. Apay adi ka pa'y lamapan maturog. Hamok, nabanog ka nagmalmala managtrabaho ijay garden. Bayandak pa'y lang dito'y tatang. Kayat ko lang ti agpanunot. Ay, amok latan ti pampanunutan. Apay, awan ka di Apolos ti komunikasyon nyo ka ni Athena. Talaga nga awan tatang.
At dangag pa sa cellphone ko. Ngam pulos adi pa imawag kanyak ni Atina. Amangan mat no makumikumlaang ni Atina. Si kantumat nga main. Di mun tumat kayat ni Mare. Idin to tamadlaw nga gayat launay kan ka. Tatang, kabsat lang ti pangibilbilangakan ko na. Ket jak mabalin apilitin to'y pusok nga gayat iti sabali. Urayak ti panagsubli ni Atina. Mangnamnamaak atong palen na ti Karina nga agsublimot laeng. Tapno tong palen mi dagiti arapaap mi. At titiberinda anak ko. Mangan ka pa ay tapno anda pamigsam nga aggarten. Permitig agad mo. Iso ang nagpipintas manen dagiti mulam ita. Agyamanak nanang. Ket agyamanak, gaputan na pintas lata dagiti mulak. Itilaksid dagiti naglabas sa bagyo. Sapay la ko ma. Tamayra na iti na nga to apresyo dagiti nateng into nagapitak. Wan nga rod anak ko. Ang nadamag mo ka din. Tian niya nanang. Makiasawa mo't gaya mo ni Mare. Taga-kabangibang kano a barangay ti pakiasawaan na. Ay ket nasayat ano makiasawan. Naragsakak para kenkwana. Saan ka kadi nga umapal? Lumaklakay kan. Ngamawan pa'y laeng pamilyam. Apay, urayom kadi pa'y laeng ni Atina nga aging gaita. Husto kayo nanang. Si uurayak pa'y laeng kenkwana nga aging gaita. Ket saan to ang mapukaw tinamnamak. Ngagsublim tumot laeng ni Atina. Ala, sapay la kumangarot takasta anak ko. Tapno saan amasayang ti panawen a panaguray mo kenkwana. Nakapasyar ka mat dito'y balay, Marie. Adda ka din napatag nga ibagam? Kayat kalaang nga awisan, iti umadanin a panagkalay sami ka ni Jomar. Sapay kumata makaumay ka. Ah? Kasta ka di? Kablawan ka. Naragsakak paraken ka. Ket di kagdanag. Umayak to inton kasaryo. Agyamanak. Wan gayam. Kaano nga tanga agsubli ni Atina diti lugar tayo? Nabayagan dya ipapan na iti Amerika. Wan nga rod. Ngam, mangnamnama aklat tanga agsublipay. Kasanon no adagaya man pamilya na. Kasanukan. Di ka kumamat agsawi ti kasta, Marie. Dakal ti panagtalag ko kanya Atina. Iso ang mamatiak, asaan nak to nga isukat iti sabali. Pasensyakan iti na ibagak. Ngam ala, sapay la kumangarod, tamatong paltong matlaang dagiti arapaapyo, kan ni Atina. Anak, matuloy kayo kadimat lang nga agbiyahe ijay bagyo inton bigat. Wan tatang, masapol nga minasambutan mi tinangina a presyo tinatang. Sana bale? Nakasaritak maten dagiti kakadwak amang ibiyahe ka dagiti natengken prutas. Ala ay katagan anad kayo nga rod barok. Wan tatang, sapay la kumata saan nga agtudo iti napigsa inton bigat. Tapno saan anagalis ti dalan. Andak manen dito'y parke akanayon mi apagpasyaran idi kini Atina. Napintas lata dito'y. Agpag napagnaak. Ha? Ti babae anak katukaw iti dayjay banda. Kasla ni Atina. Asitgak. Kaya't ko ama sigurado no iso talaga ni Atina. Atina, sika nga agpaiso. Ha? Jojo, sika ka ding agpaiso? Huwan Atina, kailiw ka una yan. Ngam, apay nga dakaduam nga ubing. Kaya't ka di asawan day ta nga addan pamilyam. Kat saan ka na nawaya? Pakawanan nak, Jojo. Ngam, husto ka. Addan pamilyak. Kat anak ko to'y ubing akadwa kita. Anya? Awan mo't gayam ti serbi ti panangururay ko ken ka itinabayag. At dagayam asawam?
Pakawanan nak, Jojo. Pangaasim ta din ako magunaan. Diyak na tong paldagiti karikan ka. Ngam nalabit aga po taawan apulos tinagbalin a komunikasyon ta. Isuan ay bawing iti sabali ti panagayat ko. Nakalipat hak, Jojo. Saan mi lang amin akadwa itaan nagbakasyon ti asawak? Isu adwa kami lang iti anak ko anagawid diti Pilipinas. Nagsakit na ito na pasamak iti relasyon ta, Athena. Ang mala, di ka madanagan. Itapay lang, napakawan kan. Nalabit asan na datati na ikariti tunggal maysa. Agyaman ako, nay, Jojo. Kat ikarkararak ko, asapay la kuma. Tamasarakam tumat ti ayat aparakan ka. Kat agbalin kan tumat anaragsak. Ulitak, pakawanan nak, gapu iti jakpan nakatungpal kadagiti karik. Oo, adto iti kape manak ko. Agkape ka pa, kabayatan ti panaglutok iti pangrabyan tayo. Agyamanak, nanang. Madlaw-launay analitay ka, anak ko. Apay, di mo ka di pa ilan na aklon tinapasamak iti ayan-ayat yo ken ni Athena. Nasaktanak iti husto, nanang. Nabayag ang nagururayak. Kanang namnamaak nga agsubli ni Athena kanyak. Ngam, at damat gayaman pamilya na. Ti babae nga inayat ko itinapod no. Ala, anya nga ingarot anak ko. Talaga siguro asaan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Iso amang lipat kan, kat mangrugi ka manan. Diyak amo, nanang. Ngamno ita. Kasladyak amo, no kasanwak amang rugi. No kaanwak ang makalipat. Maawatak tirik naman ako. Tatalagaan na sakit tinapasamak. Ngam masapol nga agbalin ka na tibker. Manglipat kan, kat kidawam titulong tinamarswa. Tapno madairam ti panubok asim mangbay iti biyag mau. Nanang. Kat agyaman ak unay. Gaputad da kayo latta amangan andingay kanyak. Agyaman na, Jojo. Tapinatgam ti awis ko amangan tayo ti day ti restaurant. Ket, wan mat amari. Agpagayam ta, saan ka di? Ngam, anya ti ko nam nga ibagam. Apay nga inawis nak dito a restaurant. Kayat ka lang apalagipan, kas may sa apagayam. Anya ti kayat mo asawan, Mari? Amok, asaan ka pa'y anak kapag move on? Gapo iti nasakit na pasamak iti ayan-ayat tso ka ni Athena. Iso akayat ko nga ibagakan ka. Nga, agayat ka ni iti sa bali. Kat lipatan mo ni Athena. Sana bali. Gaputa naglaka para kan kuha na tinanglipat iti ayan-ayat tso. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta, Mari? Nalakala nga ibagam da ita. Gaputawan ka iti sitwasyon ko. Okay, pasensya ka lang kuman kanya. Diyak lang amin kayat nga agpaidagal ka. Gapo iti day taabanag. Pudno anasakta na kiti hosto. Ket gapo iti day ta. Planok ti agabroad. Tapno nalaklaka ang makalipat. Nasaya at day ta planom. Kat idawdawat ko iti apo. Asapay la kuma. Ta makasarak ka iti babae at talaga aparakan ka. Tapno masukatan iti ragsak, ti panaglidliday mo. Aging gaita, adda akpaylaang dito'y abroad, Mr. Lonely. Ininot moten ang makaliplipatak. Kastain katagyamanak, to'y pagayam mo, Jojo. Jojo pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Ala, anya nga rod, lipate mon tinasakit anapasamak iti ayan ayat yo.
Gaputan nalabit at talaga asaan ada kayo, tinaitani para iti tunggal maysa. Agbalin met, aleksyon da ito'y pakasaritaam, asaan nga amin a plano wenno arapaap kat matungpal. Isu arumbang nga isagana ti bagi, iti mabalin a mapasamak iti masakbayan. Ala, manglipat kan, ket agayat kamanen. Di mo irikap tapusom, gapu iti kasjay a napasamak. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jojo, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.